Herkese kolay gelsin hayırlı işler. Max makine olarak üretmiş olduğumuz spor yorgan yıkama makinesinin üst versiyonu tamamen Ar-Ge çalışması da bitmiştir. Testlerden de başarılı bir şekilde geçmiştir. Eskiden yarım ayak kullanıyorduk. Şimdi yeni makinamızda tamamen bütün bir ayak. Eskiden 4 adet titreşimli takoz kullanıyorduk. Şimdi 6 adet ve aynı zamanda ayarlanabilir titreşim takoz kullanıyoruz. Eski makinamızda 4 adet körük, 4 adet yay mekanizması vardı. Şimdi bambaşka bir şekilde titreşimli takoz mekanizması var. Eski makinamızda eski ile yeniyi bilerek karşılaştırıyorum ki daha iyi anlaşılır olsun diye. Büyük ve manuel bir panomuz vardı. Yeni makinamızda tamamen ekranlı ve dijital bir şekilde